Unboxing mesin jahit portable Brother JV 1400. Oh, dapat tas. Ada tas juga. Wah, banyak. Tatakan meja mesin jahitnya. Oh, banyak hadiahnya. Mesin jahit Brother JV 1400. Kartu garansi 3 tahun. Dapat banyak hadiahnya. Sepatu, kunci kancing, sama bobin bening. Manual book. Motor. Kalian coba hidupin. Colokin dong ininya. Cantik.
warna pink.